Hello, Jatana Sarikaham. Jatana good evening. Inke ang dini kaisa kok thajatani samane inke. Mia je news nung mani ma motai si manjo kapu. Mahade motai si manjo kapu. Tai tam no khanan tong ni sai mele ya. Motai man kai man khang kai. Tang la bo protar khai nang ba. Motai man ra no kunu protar khai nang ba na haya dana. Sini boro khai motai man no. Bukong kolak rong kai tamo borong getebo kuchuko kau sengkha motai mane dek tolak kalor dek singgo as thangnai bochoro se Shanti Lakshmi Devi ni bidu khai bai mene ang motai mano hinai misi boli di khache chin hanuman ni pu tabokle obosoro phaijo ke ha kor khoro simo ade motai man khapu Are mahade motai to samno ko yatong bana motai sabano no ko yatong ba angmo motai no madu sengde sibana motai mandi tobo khanagalak sini hano mana bagai motai man ka ni khanagalak amotang motai manu himani mas ka sambarai baira lenglak ngen kumai thangna nge sabna ba opamanya da aba sangse no opman khaimen saklai projar khaike matla no aba sangse no opman kalai ma singo matai man khanga manung mane tong di chini hano budi narang nani aba sinai di sini borokai matai mano buini borokai kuchoko kau sengka sunu kulugui tong sini borok matai mano ba thagya kulung ba thagya buini bosong ni borokai matai ba maya kuchoko ba kau norok nana comment kai sabai gara de je ani friend rock tai je ani subscriber norok nana kisa comment kai saga de ang je kok samani abo ang mani kono hamina te de sakana kisa no comment khai kisa norok no sagra de matai to sabno mai tong bana ang bo puju matai no bukha bai si to bo mo pa ha khoru she matai man kha bo mahade matai aw abono nung matai man ka te belai kaham no inke nung tabuk matai sima nung kai nung to soyung no hini no na ang bukha bai sawo nung chini screen sana semu sungya ang sana thang ka inke na jolis phai do sin bo rong ta mani ti prasa rong no tai tam ni sana ni abo kuno roman screen mani phunok din nang asuk se mahade matai nung soyung ka jinon sabai ke pungke gurudev nang gurudev ni no khulum jawo please nung roman screen mani phunok ka desung no abi chikon te nang no request khayo baba baba ang no chikon te na request khlayo nung sung no roman screen mani phunok radi engkaise nono ang tago baba no hinai approval baba no hinai tobo ang tabuk engke motai man marong na ang mani puitu khlayang mani hamja yang motai no ta hamja go tobo boro rong ka hamja yata mani obishas rong ka hamja yang nung motai man tong khai mani tong di kono be pa nung sung na roman screen mani phunok di chikon chanang no request klayo baba nung roman screen mani phunok di ke jote nang roman screen mane phunu yang ke no mone Shanti Lakshmi Devi da hin omo ba sin no kai de nan abanang san mo chungo nang matai man khe mane tong di prosata khlai di viral ta khlai di opoman sung bon nunggo te onek all sarawal lo nunggo inke bui buji apon english no boi tola ro sija tongge bui buji wo inke lasi man cha inke sung matai man ba thagya sung bipot ba thagya ngai tong do sin bipot ta tai sung thagli ya bui ni khai ta bo khushi sing tong bong kolor ka khushi sing tong nai sung kha matai man no bong kolor ka khushi tai hindi sung to kuluk nong mole dor mo se khani ko mang ka ma matai man ba khashi ya matai man man kre je matai man ting kai sung pok na chin hano ma no ro men skill bon mano matai man ma simina nara phuno goi tong ba chidi ara khai la chi khai boro matai man ta mo butei kheman kha ati rok simen naro goi tong di nang man ja ka ngai no sak ba chidi views mana ba ye content mana ba gai thangje na hajar lo ko mana bo matai man batam khanya ba bo chin hano se bo ban chidi ma ya ha boro men screen bo khai me yang ka bono
inke amonti no ang mane amonti ang sana mo sungo please matai man manti ro viral tak khlai jo ma kai sak belek henang sa ja ya inke norok ano video ang je kok samani nor joti sa ja kai ya no comment kai sadi inke je ana hamjang nai rok subscribe khane ta pokdi like khane ta pokdi comment khane ta pokdi inke te super comment khane ta pokbai di inke norok anam asake hamjang mane bagai na ang tabung musuk kai phaijak inke abon bagai ang sana mo jongo chini tiprasarok no please ana support khlai di inke ang je kok samane ana bo kun sai dang ka anon sayang ka lona kati inke ang je motai man man ji samani ama kaisang black kin obisa sungjago ang bon kun mani maya bona ang joti mani nang kai po roman screen mani phunduk to inke ang bono ba ba hene kholum nai tap tin kang bono kholumia ang mambo sanya ta bukti inke tenene video ke masung no inke jatana no khlombai ka dembar ma tip prasarong no